Kardom donatu ini nang tu phan nili video nang kewan pik do a video lake video kabunai ji phan mate blogs kedam ji phan arong kaprek a video kewan ji phan ase ke kinak sot ase blog kabunai lake ase pensi akening ji boy nang ji ase jongsi mimi tangte a video ta lang nuda kason mande deti si ase ke meji phan pineli ke jordar podo nang lek elo lake mai wireless mai matila asi ke pambi jipan nasinang tum phan nang paklang koi po takte nang da ingluna la hello nili order pot lo lake mic lo lake asi ke pambi phan lo nasi la arlu bang lang lingna arlu bang ke la somno ho jo somno jo jo lake hela da ke thono phan lo ke jela ke ladak to kai lo phan ho ati son ni lang kai na non mang ge dak thon elo sinon asi lang lo na yo active lo la akilio chapa lo ati la ke dong si ada nin ne ke la son jo ai chikaling ni pati la son mi ke ho yo la son thek long ho si la ba chikaling lo si ko son ni yo lang lo naasi non delisi koson lo ne nang tum phan ni non lam phan bom bo asi laswa lam ase mate mo pen ase koson ne asi non laswa se pen ke bang pen asa uprek chot du Di komen an long mang patini ginon na tu ti pen koson ma kimi keheng no komen long le nang than noi de la pen nang tum phan ni video vlog na ke ban pi nei ulan asi alan haile chong hong ilona mate nang paklang koi po laso kabunai long tong sia so video mi sen tangte nang tum nili pan lasto video pen share amsi kaprek mate anu kaprek panda pachini pansi na tum pan chini video lo dong si mi sen mate line bitha nasi laso channel tong kelang long brg mate video ason kaprek along kelang long brg pan na tum subscribe no subscribe le tangte aprang video si na tum theglong kon por tangte ni a video kan ati kan kon